Bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing kơmơi mơđung tơlơi yet leh mơguah anai, ta pap ñeh tlam anai kơ mơthưr ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta kơsem lăng. Yua anŭn lu mơnuih, ană tring ƀôn sang tar ƀar anih ta ƀar kwar kơ tơlơi čang rơmang kơ bruă kiăng hmâo tơlơi rơngai. Anŭn anai sui thun laih ta ƀuh kơ tơlơi ta met wa ayŏng adơi ƀôn sang wơ̆t kơ kâo pô lu ayŏng adơi ta tui wa ñu anai mơsĕ mơ̆n ƀuh mơ̆n. Kơ tơlơi krŭ anai lah nao hăng tơlơi đăp năng. Mă thun 2001. Yua hơget ñu hmâo 2 thun, ƀôdah 3 thun tơblư̆, 2 thun, 3 thun tơblư̆ lĕ kơ tơlơi ur krao anai. Anŭn tơlơi ur krao anai ta mĭn nao tơlơi đăp năng Liên Hợp Quốc lăng yơh ta lĕ. Liên Hợp Quốc yơh ñu djru pơ kơ ta tự do tôn giáo nhân quyền ta nanao yơh. Samơ̆ ta ƀuh ôh chiến lược ñu yơh. Kơ bruă ta mă bruă kơđi čar, dah ƀu hmâo ôh tơlơi ruă čŏk hia, ƀu hmâo pô lĕ thâo nao. Yua anŭn ta sa boh sang anŏ kar kaĭ mơ̆n. Tơdah sang mơ̆n ta pơtô ană biă ta ană arăng hmư̆, arăng dŏ lăng. Arăng ƀu nao lĕ. Samơ̆ ih taih ană biă ih tam pơrơjơ̆ čŏk hia tam hmâo yơh mơnuih rơgah lăng. Bruă ta anai ƀu hmâo pha riâo yơh dêh. Sui thun laih. Ta dŏ pơtô ñu dŏ, ta dŏ pơhiăp kơ ñu, pơtô tơ ñu mơak đôč. Ñu tui ñu yơh, kéo dài thời gian. Yua hiư̆m pă, ta ƀuh lĕ Yuan yơh tức nước vỡ bờ anŭn hiư̆m pă. Truh lơ 16, lơ 11 blan 6. Kơ tơlơi pơtuh anŭn ƀuh yơh. Tar ƀar thâo yơh. Ta pơtuh hiư̆m dơ̆ng hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ ta lĕ mơnuih pơrat dơ̆ng yơh. Pơ mơnuih pơrat dơ̆ng hiư̆m pă ră anai ñu kơ pơkhăt kơ đĭ. Hiư̆m pă, đa trung thân đa ñu kiăng yap, kiăng pơdjai hĭ kơ ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi anŭn ñu ƀuh tơlơi triă ñu arăng pơmŭt danh sách đen CPC. Yua anŭn tui ră anai dơ̆ng 2024 anai tui wa ñu. Ih ƀuh. Ơ, kiăng tơña ih ƀiă, mă 2001 ur lĕ. 2004 ta ur lĕ mơ̆. 2008 ur mơ̆. 2012 ur mơ̆, mia blư̆ lĕ. Ñu ôn hòa anai lĕ. Bơ ră anai dơ̆ng 2003 pơtuh yơh. Lơ 2024 anai dơ̆ng hiư̆m pă tui ih ƀuh phương hướng chiến lược kơ ană ƀôn sang Dega ta krŭ anai lĕ. Ơ, ok, wa ñu, lač čăk ih sa tơlơi mŭt siam. Hai. Drơi ƀuh lĕ. Sĕ ih lač tăn. Ñu pia nao hŏng tơlơi nghi, hŏng tơlơi ñu pia ôn hòa anŭn. Jing jih hơdră leh. Jih hơdră leh. Jih lan leh. Jih kơčŭn jih điêk leh, mơ̆ lŏ hmâo tơlơi Yuan klin lŏ thương lượng mơ̆ lŏ pap ôh. Anŭn yơh. Snăn yơh. Biă mơ̆ng tơlơi anŭn yơh. Jing kơ biă mơ̆ng tơlơi kơtang ih jing. Tơlơi kơtang snăn tơ ih kâo drơi ƀuh leh. Hrơi 11 blan 6 thun 2023. Mă thâo mơnah yơh. Leh mơnah anŭn thâo. Ih kâo jih jang drơi ƀuh yơh. Drơi mơnah anŭn lĕ arăng srăng mơnah yơh drơi. Ƀiădah si ngă jing jih kơ tơlơi anŭn ñu jhŏng, ya ngă jing drơi ƀuh djuai ana drơi. Hrăp leh tơlơi jing hlŭn. Hrăp leh tơlơi djai, hrăp leh tơlơi kơnap, hrăp leh tơlơi mơñai digơ̆ lač. Dah dŏ ană srai ih lâo dêh djai jih mơ̆ hmâo pô thâo. Snăn ih jing tơlơi nao mơnah blah anai. Čang kơ ala čar rŏng anŭn thâo. Thế giới thâo. Snăn kơ nuai hmâo mơ̆ mơnuih lač. Phung amai adơi drơi mơnê. Kâo hmư̆ ih blŭ yŏng. Kâo ƀuh čar arăng dêh krŭ, Mi Prăng Cộng sản krŭ. Đôh tơlơi ƀăng ih lam mŭt gŭ lŏn dêh. Huĭ arăng ƀuh. Ñu lač ƀuh yơh. Ƀing anai si ngă tơlơi krŭ ih lĕ. Ñu lač lĕ, ih yua tơ dlông dêh dêh ñu lač. Ih phŏng đĭ. Ƀuh yơh. Ok, yua leh kâo lač. Tơdah kâo mơ̆ yua leh arăng yua leh mơ̆. Snăn kâo yua ih lăng hrơi 11 blan 6 kâo lač wa ñu. Ơ mục sư kâo lač. Ơ khua pô pơtô, pô pơtô jing mục sư yơh hŏ. Anai ih pioh mông kơ hmei. Hmei nao yơh. Ya ngă Yuan klin plah mă lŏn ala djuh drơi. Yuan klin bi mdjiê drơi, Yuan klin dŏ tŭ juă ngă jhat ƀai kơ drơi, đaŏ Ơi Adai krư̆ đăl čăm biêng mnah mdjiê. Anai hmei nao yơh. Ih ƀuh yơh. Ơ čar tač êngao. Ih đru hmei đa, ih dŏng hmei đa, ih dlăng ba hmei đa, ơ čar tač êngao. Si ñu lač. Ñu lŏ mdăp hĕ. Quay cuốn băng video. Leh ñu mnah arăng ƀô̆ ñu arăng ƀuh leh ñu djai yơh. Ƀiădah ñu thâo kơ ñu djai, ñu brơi thế giới thâo. Snăn mơ̆ kâo hrơi anai kâo lač. Thâo blŭ ôh. Ih ƀuh yơh, gửi thông điệp cho thế giới biết. Leh anăn si ih ƀuh ti tluôn kâo lač. Hrơi 27 blan 7. Wăt lač yơh, Liên Hiệp Quốc lač. Ih bi mpŭ kơ ană Dega čang jing mơnuih pô lăn hŏ. Mơnuih pô čar hŏ, si Liên Hiệp Quốc lač. Kơ ñu, si ñu lač. Mơ̆ hmâo ñu lač. Ih ƀuh yơh. Anăn yơh drơi ƀuh. Ñu pia. Jih jang tơlơi ngă. Ih lač khủng bố. Yơh yơh. Hrơi 11 blan 6. Ƀiădah tại sao khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân? Khủng bố mơ̆ thâo chống chính quyền nhân dân ôh. Anôk prăk, anôk mah arăng, anôk jăk siam arăng. Anôk rah iêng ưi mơnuih lu. Lĕ ih mă ñu kăn tui mơ̆. Ƀing anai hmâo anôk an ninh. Anôk dŏ čăm biêng ƀuôn sang joh jơngan tuh ia axit. Čăm biêng pưk sang ƀuôn sang, ih ƀuh yơh. Leh thế giới lač. Amrik kơ lâo hĭn. 22 tháng 6. Dŏ Dŏ anai mơ̆ djŏ pirat. Yơh ƀuh yơh. Lač kơ Trung tướng Phạm Ngọc Việt ti New York. Dŏ yơh. Lŏ tal dua dơ̆ng hlơi pô lač, anăn jing đại sứ Mark Knopfler ti Việt Nam. 24 tháng 7. Lŏ dơ̆ng. Dŏ anai mơ̆ djŏ pirat. Snăn yơh, jih klei phat kđi anai kâo lač leh, ñu mơčhŏm djê ôh Mi đăl leh. Ih ƀuh yơh. Knhal tuč Y Sôl, ñu lač tử hình. Yua djă akŏ nao blah dua boh să. Ia Tur, Ia Tiêu. Mơ̆ng Mi dih, leh wĕ ñu ban mâo diñu anai, phung tơ tluôn 100 čô jhŏng. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah cuối cùng, hruê anai, nao lač ti anôk sang ñu, bi ih mŭt ñu ngêñ. Ñu lač hruê anai brei anak ih wĭt mơ̆ng čar Thái Lan. Lač kơ pô sang gơ̆ ti ƀuôn Phơng. Tâo ih wĭt. Brei wĭt jing. Chính sách khoan hồng leh hruê anai. Mâo ăl kơ ñu, mâo krư̆ ăl, mâo bi mdjiê, ih dlăng Y Sôl kăn bi mdjiê. Ih ƀuh yơh. Čut sek tŭt lăm păn leh jing. Có khả năng Y Sôl, kâo lač leh ñu mơčhŏm djê. Đôč mơ̆ng čar Mi dih hrĕ či huĭ blah ih ƀuh yơh. Ih lŏm djê lah, ih lŏm dlăng lah si Mi ngă ih. Hruê anai tŭ hĕ mơ̆ luật CPC leh nao. Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ lač leh. Yuăn klin anai mơ̆ mâo mjưh mdei klei msĕ si mđua ñu, lŏ tăng thêm klei soh ñu. Kơ yua nhân quyền 99 năm, si ngă ñu dlăng kơ mơi rai, ih ƀuh yơh. Ñu mơ̆ mâo tŭ ư, ñu mơ̆ mâo bi leh ôh, Yuăn čơmă krư̆ mnuih, čang ngă jhat kơ ană Đêga čang. Snăn yơh arăng srăng lŏ tăng thêm. Chắc chắn anăp anai Magnitsky toàn cầu. Ih lŏ bi mdjiê Y Sôl, bi mdjiê Hwênh, leh lu mnuih mkăn. Việt Nam tuh ư mơ̆. Dlưh yơh. Dlưh yơh. Ih ƀuh yơh, snăn anai ñu mơčhŏng ôh. Snăn anai jih jang klei anăn. Hruê anai, Yuăn klin ñu rŭng snăk djŏ mơ̆ ƀă. Ñu răng snăk, ñu rŭng mơai. Ñu huĭ mơai, kơ yua ya ngă, drei ƀuh leh ñu jih thời leh, Yuăn leh, lỗi thời leh. Ti thâo ñu lỗi thời, 49 năm còn 1 năm, mới 48 năm tuh leh yơh. 49 dôk sa thŭn ih dlăng. Ya ngă jih thời leh. Thŭn 2024 anai gơ̆ pi. 2024, 2025, năm 75, 2025 jih yơh. Dôk sa anai đôč, sa nơ̆k dôk tuh yơh. Ih mơ̆, ih mơ̆, ih tuh. Ih ƀuh yơh, Yuăn tuh ñu báo động ih lâo leh. Snăn yơh drei dlăng kơ Đảng Cộng sản Liên Xô, ai ñu dih. Dơ̆ng mơ̆ng năm 45 ƀuh yơh, ñu ngiê. Truh kơ năm 90 sụp đổ yơh, mới có 45 năm. Dơ̆ng mơ̆ng chế độ xã hội chủ nghĩa dŏ Mác Lênin ƀuh yơh. Đổ kinh đổ cang. Hruê anai snăn mơ̆ Yuăn anai. Yuăn 50 năm. Chắc chắn jih. Anăn yơh hruê anai. Yuăn klin kơ nao ñu ngă, kơ nao ñu blŭ si ñu ngă kơ drei thŭn ñu jih leh. Ih lâo adei ñu dlưh, ih lâo adei ñu rai, ih lâo adei ñu wĭt. Ala tăp ngư čang, drei kăp dlăng wa ñu. Msĕ snăn. Snăn wa ñu. Ok. Yua anăn bơni ih lu leh bơni bi păng mĕt wa ih ƀuôn sang ih hmư̆ leh, wa ñu anai ruă ruê kơ tlei mtah. Pơčah brei ruă ruê mthưr brei kơ ană ƀuôn sang ta thâo pơñen kơ tlei krŭ. Ta bi păng bruă hơdră arăng ƀu lui mnuih ring gah ñu ƀu lui reh kơ ta ôh. Yua dah Yuăn anăn hmâo kơnăl ñu leh. Rai tuč kơ ñu yơh. Yua anăn lu hơnai arăng mơ̆ng thế giới arăng tŭ mưč kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Arăng mă mnuih lĕ arăng hmâo ƀơi pô kơ arăng thâo phat kđi. Kơ wê nao pơnăp biă. Pơ ră anai ñu phat kđi ti ih kuing gơ̆, ti ih mŭt gơ̆, mŭt gơ̆ 11 thŭn jih lĕ. Kuing gơ̆ 10 thŭn. Pơ ta ƀuh pô anai gơ̆t ñu krư̆, krư̆ bơngăt ñu anŭn. Krư̆ bơngăt. Anŭn ta lĕ cộng sản ñu khŏ. Ñu pơmĭn lĕ ñu ngă anŭn ñu yua dân đe, samơ̆ ƀu djơ̆ dân đe, jing trò cười của thế giới. Trò cười. Trò cười thế giới yơh. Pơ anŭn anai đưm đă ră hlâo, ơi yă ta đưm đă ră hlâo pơhmô tô mơ̆n ñu ngă mưu gơ̆. Ta ƀuh huĭ ă ƀơ̆ng pơdai ta đưm anai rup gơ̆. Samơ̆ ƀôdah rup mang ƀôdah. Rup mang. Samơ̆ rơnŭk anai ta hmâo lĕ luh kơ ñu anŭn ôh. Anŭn kang ñu ngă, anŭn kang čai tui kâo hmư̆ hơnai lĕ, ka ƀu thâo klă, mơ̆ng anai pơ anăp mơi sĭt dah ih lu, thâo kơ tơlơi anai. Tui hơnai hăng Yuan hăng ană ƀuôn sang ta anai lĕ. Ană ƀuôn sang kơ ñu pô ñu huĭ pơmă. Ñu lĕ tơdah kơnuk kơna ngă ta anai lĕ ta mơnuih ană plơi pla ta djai yua. Yua dah hơnai ană ƀuôn sang Đêga hơnai lĕ. Ñu ƀu thâo uañ pô hlơi ôh. Yua kơ ñu thâo uañ, lŏn ala ñu abih sang dŏ ƀu hmâo ƀuh ñu rơp djai tai ñu lĕ. Ñu huĭ mơai ta mơ̆n, ană ƀuôn sang ñu lĕ. Ñu huĭ đa lĕ kiăng sĭ hĭ lŏn ñu đa. Đa sĭ lŏn ñu blơi 100 triệu, kiăng sĭ 20 triệu đôč, sĭ glĕ pơ Hà Nội. Anŭn kâo hmư̆ mang mang hơnai lĕ gah Phu Nhơn. Kring Phu Nhơn gah ñu yua plơi Hră Dŏng anai. Plơi Kli anai. Anŭn kâo hmư̆ hơnai anŭn. Hơnai ƀu khĭn dŏ đa. Yua ñu ƀuh lĕ gah Dak Lak pơtuh. Ñu lĕ mơ̆ng Dak Lak hlâo anŭn ñu pơtuh lĕ tơm dih anŭn ai ñu gơ̆ mơ̆ng anai pơ anăp anai ană ƀuôn Jrai bê ta ñu yua. Ană biă čeh mơboh rai lu anŭn. Hlâo ñu či ngă kơ ta yơh ñu lĕ. Tơm lŏn kơ ñu lŏn pơmă mơ̆ ñu mă đôč ñu lĕ. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh sa tơlơi ñu thâo anăn ta ƀuh sa tơlơi klă. Pơ ƀing kơnuk kơna ñu dŏ khăng khăng ñu ngă anŭn hlâo dih ñu pơtuh yơh. Tuh yơh. Yơh, yơh, wa ñu. Yua anŭn kâo mơi kiăng ruă ruih tui ayŏng adơi kơ mơi tơlơi čun abih bang ană ƀuôn sang Đêga ta brơi kơ sem lăng. Mơ̆ng anai pơ anăp ƀing ih anăm tŭ ai ôh. Mơi dŏ pơ rơngiao anai ka ƀu djai ôh. Wơ̆t ayŏng adơi met wa khua dŏ pơ rơngiao, pơ ta rơngiao kơ kai mơ̆. Mi Prăng dŏ lu ayŏng adơi. Arăng ƀu lui reh kơ ta ôh, rai đăm brơi brơi mơdih. Arăng ka thâo ƀuh ôh mơtuh mơsĕ anai. Yua dah ta tui kơ hmâo ruă ruih lu pơhmô tô. Ta dŏ ƀôn sang ƀôn prŏng. Ta kơnơ̆ng pơtô sang anŏ ta đôč pơhil anai dih anŭn. Arăng ƀu thâo pơkrap ôh. Tơ ih pơtaih čŏk hiam sang anŏ hmâo tăm yơh mơnuih rơgah ta čơmŭ. Lăng yơh. Ta anŭn kar kaĭ laih. Mơ̆ng thế giới arăng anŭn lăng laih. Anih lŏn čar tơpơngư ta anai. Arăng tui sem mơnuih. Tui lăng ñu tơ phat kơđi kơ hmâo rup hmâo anăn abih arăng huĭ ôh. Arăng pơit tơ abih, ñu yua tòa án tối cao Liên Hợp Quốc. Ñu yua ră anai kơsem lăng ƀing Yuan đối xử hăng ană ƀôn sang ñu dŏ mă krư̆ anai hiư̆m pă. Hiư̆m pă ñu đối xử hăng ta. Yuan mơ̆ng anai mơi ruai tơlơi čun tơm anŭn bơni kơ abih bang mơi ruai ƀôn sang Jrai News Free mơčih tơlơi yet lĕ bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi. Tơm anŭn laĭ čăk lu.